Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri. Büünkü kulübemizi biz yazêrız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evinin izmetçisi boba Georgiy. Zaman hayır olsun sizä, boba Georgiy, hem dä çok saa olun, ani genä kablettiniz bu aftada bizim teklifimizi yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemni programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, saygılı boba Georgiy, büünkü kulübemizdä laf gidecek gelecää pazar günün, ceviz ayın 21-isinin Ayozlu Evangeliyası için Matveydan, 22-nci glava, 35-inci sıradan 46-ncı sıraya kadar, angısında söleniler, nicä bir farisey sorêr İisus Hristosa en büük zapoved için, kanon için, denemää deyni onu. Neyä dä Kurtarıcı cuvap eder, ani bu sevgi Allaha bütünnä üreklän, cannan, fikirinnän hem dä sevgi yakın insanına nicä kendinä. Da hepsi bunnar toplêêr bir erä bütünnä kanonu hem dä prorokları. Boba Georgiy, yakışarsa da büün taa derindän annadasınız ya da okuyasınız bu Ayozlu Evangeliya Matveydan, 22-nci glava, 35-inci sıradan 46-ncı sıraya kadar. Buyurun. O vakıtta bir zakon üüredicisi İisusu denesin deyni koydu ona bölä bir soruş: Üüredici, angı sımarlamak en büük zakonda? İisus cuvap etti: Seväsin Saabi Allahını bütün üreennän, bütün canınnan hem bütün akılınnan. Budur ilk hem en büük sımarlamak. İkincisi buna benzär: seväsin yakını olanı nicä kendini. Bu iki sımarlamak tutunêr bütün zakon hem proroklar. Açan toplandılar fariseylär bir erdä, İisus sordu onnara: Ne düşünersiniz siz Hristos için? Kim o, oolu o? Davidin, cuvap etti onnar. İisus dedi onnara: Öläysä, neçin David Allahın Duhunnan kullanmış adlêêr onu çorbacı, deyip: Saabi dedi benim çorbacıma: Otur saa tarafımda, bän koyunca senin duşmannarın ayakların altına. Çünkü David adlêêr onu çorbacı. Nesoy o olabilir David oolu? Kimsey cuvap edämedi ona bir dä laf. O gündän sora artık kimsey kıyışmadı bişey sorsun ona. Saa olun, boba Georgiy. İsteerim çok şükür laflarını sölemää o çeviricilerä, angıları çevirdilär Evangeliyi rus dilindän gagauz dilinä, nesoy gözäl, şıralı hem dä zengin öter bizim ana dilimiz, söleyecez bu paalı dualarda da. Ama söleseniz, nicä dooru annamaa bu Ayozlu Evangeliya Matveydan, 22-nci glavayı, 35-inci sıradan 46-ncı sıraya kadar. Bu Evangeliyanın yazılması, bu tarafı pek bizä bir büük bir nışanlı iş. Biz okuyarkan Evangeliyi, çok kerä esaplêêrız, nicä bizim Saabimizä yaklaşarlar zakonniklär, fariseylär, angıları şiretlän savaşardılar tutmaa bizim Saabimizi laflan. Da çok kerä onu denärlär. Nicä onu açıp insanın önündä azarlamaa. Da bir şiretlik onun aralığında vardı, neçinki sormaa Hristosa, nesoy sımarlamak Allah erdä büük, hem nesoy büük sımarlamak zakonda var. Burada uje gider kötü. Neçinki yakışmêêr demää, ani Allahın sımarlamakları var taa büük, taa küçük. Onnar hepsi büük, bir türlü. O vakıtta vardı çok partiya. Vardı fariseylär, vardı sadukeylär. Da onnar hep aralığında savaşardı bulmaa, kim, nesoy sımarlamak taa büük, angısını bizä Allah erdi. Bak, se var 613 sımarlamak zakonda. Diil sade 10, angısını biz sınaştık, ani görmää, bilmää. Ölä baktıkın, bütün zakon, onun aralığında var 613 sımarlamak. Da o zakonniklär istärdilär bulmaa ucunu, nesoy onun aralığında büük sımarlamak. Onnar bilärdilär, nesoy sımarlamak, no onnar denemää çekettilär Hristosu. Zerä nesoy yakşı olsun taa büük sımarlamak, ani sevmää Allahı bütün kuvedinnän, bütün canınnan, bütün kendinnän. Hem dä yandakısını beenmää nicä kendini. Onnar iki büük sımarlamak, angısı bütün zakonu açêrlar. Yazêr ölä kiyatta slavänca, onnarda asılı durêr bütün zakon. То есть iki sımarlamakta asılı durêr bütün zakonnar. То есть öbür zakonnar, onnar onu açıklêêrlar. Nicä lääzım sevmää Allahı, nicä sevmää lääzım yandakısını. Da Saabi onnara söleer, nicä var. Nicä Allah onnara söledi. No bakın, biri çoyu söleyecek, a neçin ona lääzım olsun büük? Neçin hem te bu sımarlamaklar, ona durêrlar hem büük yukarda? Zerä te kendi laf sımarlamak kendi-kendini açêr. Bizi Allah açan yarattı bu dünneyi, yarattı bizi, o bizä verdi bir sımarlamak. Bizim dilimizdä çoyu te siz sölediniz, ani sımarlamak o заповедь. O bir konu, zakon. No yakışêr mı zoruna kimisi demää, ani beni beensin? Zoruna biricä beenmeer. Beenerlär bollukta hem dä bütün ürektän. Da bizä Allah verer bir sımarlamak. Ani te bän sana yaptım bütün dünneyi, bän sana yaptım yaşamak, bän seni bir dünneyä getirdim. Sana kalêr sade beni sevmää. Hem dä yandakısını, kim bän sana yapacam. Te onu te Allah bizä sımarladı, yaptı te bu dünneyi. O hem büük sımarlamak bizim lääzım olsun bizim üreemizdä. Hem dä yandakısını sevmää, nicä biz kendimizi severiz. Nedän sora İisus Hristos sorêr fariseylerä Mesiya için, kimin oolu olacek, da sorêr, neçin David psalmada sayêr onu kendi Allahı gibi, göstermää deyni, ani Mesiya bu diil sade Davidin oolu, ama taa zeedä nekadar bu. Boba Georgiy, nicä annamaa bunu, söleseniz? Kimär kerä okuyarkan te bu tarafı kiyatta, çoyu insan annamêêr, ne sölä Hristos başardı te bu sımarlamakları, lafeder kendi için, kendi hakı için, kendi dostoinstvo için lafeder. Neçinki o sorêr bir soruş te onnara, kim ona yaklaştı. Nicä siz düşünersiniz? Hristos, Mesiya, ili çorbacı yazılı bizim dildä, kimin o oolu? Ona söleerlär, o Davidin oolu. Zerä Eski Baalantıda Allah taa çoktan, taa ilerki vakıtta adadı, ani Davidin soyundan duucuk kurtulmak. Gelecek, bizim Saabimiz gelecek, İisus Hristos gelecek. Da ona bilärdilär, ani Davidin oolu olacek. No İisus deer onnara, ne o zaman yazêr ölä kiyatta, ani David Duhlan içindä söledi kendi Mesiyasına, ani o, Saabi ona söledi, ani otur benim ayakamda o vakıdakın, ne zaman bän koyacam senin ayakana duşmanlarını. Bu sölener, da Allah deer ölä, ne sölä David ona deer Saabi, eer o onun oolu. Nasıl? Siz deersiniz, ani Mesiya onun oolu, a burada David kendisi söleer, ani Mesiya Allahın oolu. Nasıl annamaa? Da ona sustular. Da bu gündän sora biri kıyışmadı nasıl sölemää Hristosa birkaç laf. Bundan sora bitti lafları. Bu çeketti Allahın zeetleri son. Bu toplamış oldu bitki günnär kaldıykan Hristosa. Saa olun, boba Georgiy, biraz derindän annadêrsınız, çünkü pek derin maanalı bu Evangeliya Matveydan. Elbetki, birazcık zorca onun için annatmaa, ama artık bu işlär oldular. Allah oldu örnek gibi hepsimizä, bizä. Bu neçin sölendi onnara, ani ona annatsın, ani te o ilk sımarlamaklar, angısını bizä Allah bizä verdi, Hristos onu gösterdi kendi sevgisinnän. Nasıl lääzım beenmää, sevmää yandakısına. Da biz bileriz, ani bizim Saabimiz o üzerçi gitti Stavroza. Te orada o gösterdi, nicä o sever bizi. gerildi. Gerildi, ani bizi kurtarmaa deyni bu günah, bizim günahlarımızdan. Da ondan da taa büük pak sevgi yok bu dünnedä. Ne, kendisi Saabi bizä söleer çok kerä Evangelidä, ani yok ölä büük sevgi, ne zaman adam koyêr kendi canını alim için. Ölä sevgi yok büük. Te ölä bizim Saabimiz ölä bizä gösterdi, nicä lääzım sevmää yandakısını. Kendisi bizim Allahımız, açan yaradarkan bizim dünneyi, yaparkan bizi, o gidärdi bir karşıya. Neçinki zerä o bu dünneyi yaptı sevgiylän. Yakışmêêr sevgiyi tutmaa kendindä. Kendisi Allah sevgi, yazı kiyatta. Da o sevgiyi zeedesindän çıkarêr da yapêr bizi. Bizi Allah yarattı, ani onda var çok sevgi. O sevgisindän biz olduk dünneyä. Ama Allah bilärdi, ani yakışmêêr sevmää biri-birimizi zorluklan. Da bizä Allah verdi bolluk. Onu kabletmää bollan. Ama insan diil hepsi kayıl olêr bu sevgiylän. Da Allah bilärdi, ani onun sevgisini kabletmeyeceklär. Ama genä yaptı insanı. Antoniy Surojskiy, bizim bir bobamız, o uje rametli oldu, ölä därdi: Allah gider bir riska yaparkan bizi, neçinki onun sevgisini kabletmeyecek hepsicii. Da o sevgisini gösterdi, hem pek paalı sevgisini gösterdi o Hristosda. Ani o bizi geldi buradan çıkarmaa da kurtarmaa. Ondan da taa paalı yok. Te o Allah bizä gösterer sevgisini, nicä lääzım biri-birimizi sevmää. Hem taa bir söleyecäm sizä, te kimisi bekim taa annamasa var, te nicä yazı Eski Baalantıda, nicä yazı Eni Baalantıda. Bu sımarlamaklar bizä verildi taa Eski Baalantıda. Ama bizim Saabimiz deer ölä bir laflar: "Bän sizä vererim eni sımarlamak. Beenin biri-birinizi, nicä bän sizi beendim." Da deyecek, nasıl bizim Saabimiz verer bizä eni sımarlamak, eer o vardı uje Eski Baalantıda. Bizä Allah genişledi bu sımarlamayı. Deer, ani beenmää lääzım, nicä bän sizi beendim. Diil nicä sän beenersin kendini. Ama been ölä yandakısını, nicä bän seni sevdim. Bän senin için sauza gerildim. Bän pek seni severim. Bän senin için canımı koyêrım. Sän ölä sev yandakısını. Da o zaman üüreneceklär, ani sän benim uçeniim. Nasıl annamaa, ani sän hristian? Sevgiylän. İleriki vakıtta, te, açan ilk, ikinci vekta çoyu язычники, başka devletlär, insannar, halklar şaşardı hristiannara. Bakın onnara, nicä onnar biri-birini severlär. Upra mayıl olardı insannar, te angısı taa tanımadı Hristosu. Deerdi, bak onnara, nicä onnar biri-birini severlär. Ölä dä tamamnadı Allahın lafı. Sizi ölä annayaceklar, varkın sevgi aranızda. Ölä söleer İoan Bogoslov, uçenik, Allahın, Hristosun üüredicii. Nasıl lääzım sevmää bizim Saabimizi, Allahı. Eer sän sevmärsin yandakısını, ama deersin, sän Allahı seversin, sän yalancıysın. Zerä yakışmêêr sevmää Allahı, sevmedän yandakısını. Bizim sevgi Allaha kurulêr, nicä biz severiz bizim yandakılarımızı. Te o zaman bizim sevgimiz dooru. Açan biz göstereriz onu yandakımıza. Eer biz, var ölä çoyu deer, bän Allahı severim, ama yandakısını dayanamêêrım. O diil dooru. Zerä biz yalancı kendimizä yapêrız, hem dä Allahın önündä. Sevgi gösteriler iştä. Nicä biz severiz yandakımızı. Ama neçin yandakımızı zor sevmää? Bizdä var bir çok istemäk yandakımıza. Biz isteeriz, ani bizim yandakışlarımızın olsun, nicä biz isteeriz. Onu kolay sevmää dä, nicä bän görerim. Ama o başka türlü, o başka insan, o başka, onda var başka karakter. Da onu zor sevmää. Da biz mana bulêrız. Neçinki zerä biz bulmêêrız te onnarı, naşey biz isteeriz onda görmää. Da o iştä bizdä olmêêr sevgi. Yanındakı kişilär için, bän dooru annadıysam, siz söleersiniz, karısı mı, adamı mı, uşakları mı, herbir insan. Herbir insan mı? Nesoy da olmasan sen insan yanında, o senin yandakın. İleriki vakıtta te genä Hristosa yaklaştı bir, genä bir farisey. soruşlan: "Kim benim yandakim?" Bak, ileriki vakıtta vardı zapoved: sev sade kendilerini. Duşmannarı sevmä. Büünkü ölä kurulda yaşêêr musulmannar hem dä çıfıtlar. Onnar sade severlär kendilerini, a alimneri onnara diil lääzım sevmää. No bizä Allah genişletti, açtı. Sev hepsini, sev duşmannarı da, sev kim seni betlär dä, sev seni, kim seni azetmeer sendän, sev hepsini. Ol taa büük onnardan. Zerä bän sana gösterdim, nicä lääzım sevmää. Sanki yakışêr mı? Yakışêr, yakışêr. Hristos kendini gösterdi. O oldu bizim Saabimiz. Hristos oldu insan gibi, ölä duyguların, ölä insan gibi slabostlarını. Da o gösterdi kendini, ani bu yakışêr. Allahın yardımınnan, Allahın yardımınnan bu sımarlıklar yakışêr tamannasın bizim yaşamamızda. O kadar sertlik, o kadar yalancılık bu toprakta, baba Georgiy. İnanêrım. No biz neçin hristian? Bizim kim üüredicimiz? İisus Hristos, angısı kendisi kendi yaşamasında gösterdi, ani Allahın yardımınnan bu işleri tamannêêr. Neredän almaa bu dayanmayı? İstemää lääzım Allahtan. İstemää lääzım Allahtan, hem dä savaşmaa tamannaa yavaş-yavaş. Te Antoniy Surojskiy, angısını te büün andık, o ölä söleer: "Nesoy çeketmää sevmää yandakısını? Sän savaş birini sevmää, nicä kendini seversin. Eer dä sän bir kişi yaptın, ne yapêrsın kendinä, kendini doyurêrsın, seversin, besleersin kendini. Vot, eer dä sän ölä dä işlär yaptın yandakısına, sän bu işi tamannadın." Ver Allahım, bölä olsun, dooru annadêrsınız. Lääzım düşünmää, bän sanêrım, ani bunnar taa yakın bu insannara, ani ayledä bulunêrlar. Karı, koca, uşaklar, elbetki, sän seversin onnarı, zerä o senin aylän. Onnar senin kanın, onnar senin yakın insannarın. Lääzım görmää yandakısında Allahın simasını. Allah bizi kurarkan dünnedä, o bölä söledi: "Yapacam bir kişi, angısı taşıyacek benim simamı. Образ и подобие." Da sän görärkän te yandakısını, sän gör onda Allahı. Ani Allah, o Allaha benzemän insan. Te onu lääzım görmää. Diil lääzım aramaa prostları, lääzım aramaa isleesini. Bir yılda söleyecäm sizä, nicä bir ihtär popaz varmış, yanında onun çok üürenici, da savaşmış onnara üüretmää bir iş. Almış bir pak yaprak, pak yaprak, da koymuş ortasına bir toçkaçık kara. Da därmiş kendi üürenicilerä: "Naşey siz burada görersiniz?" Hepsi därmiş, ani burada var bir kara toçka. Ama pak yaprak görmeersiniz. Tak ölä dä insan. Beki insan pak, ama varkan bir kirlicä, yandakısı onu isapalêêr. Lääzım savaşmaa görmää islää tarafları. Diil sade mana tarafları, kötü tarafları. Te ozaman biz sevecez. Lääzım görmää da savaşmaa ayıplamaa insanı hem onun günahlarını. Da sevmää insanı, a günahları diil lääzım sevmää. Diil çoktan, saygılı siiredicilär, beki siirettilär hem dä sesledilär bu programayı, yazdıydım boba Pötrlan. Ölä annattıydı, ani insan lääzım herzaman duysun, ani Allah onun yanında. Da. Sän çekecän yapmaa bir islää iş, Allah senin yanında, düşün, ani o görer. Gidecän bir kötü işä, bil, ani Allah yanında, diil gidecän mi sän kötü iş yapmaa? Açan insan duyacek, ani Allah herzaman onun yanında, ozaman başka türlü olacek. Ölä lääzım becermää yaşamaa. Lääzım kabletmää o Saabiyi kendi canına da onunnan bilä yaşamaa. A Saabi beenmeer kötülük. Saabi beenmeer fenalık. Lääzım diiştirmää kendi yaşamanı. Da ozaman Allah gelecek senin içinä. Da senin yaşayacek bilä. Savaşmaa, diiştirmää kendini. Da bu hiçbir zaman da diil geç. Nicä annaşıldı Ayozlu Evangeliyadan, Matfeydän, ani en ilk hem dä en büük zapoved, kanon, bu sevgi Allaha bütünnä üreklän, cannan, fikirinnän, bütündän. Boba Georgiy, burada sade laf gitmeer hristiannık için, ölä mi? Ani insan sevnoz olêr, vatiz olêr, da всё, sayêrlar kendilerinden, onnar tutêrlar kanonnarı, tutêrlar, söleyecez, zapovedleri. Te istärdim ki burada taa derindän açıklayasınız, nicä bütün ürektän, fikirlän, nicä cannan sevmää. Te bakın, kendisi sımarlamak bizä açêr kendi içinä. Nicä lääzım sevmää Allahı bütün cannan. То есть senin canın lääzım olsun dolu Allahlan. Açan adamda var nasıl içindä, onun elindä oluysa, o onu paylaşêr. Yakışmêêr tutmaa te o paalı işi. Onu o belli eder kendini, naşey onda var içindä. От избытка уста глаголют уста. Ne var senin üreendä, o çıkêr dışına. Yakışmêêr onu saklamaa. Te ölä dä insanda, insan doluysa Allahlan, doluysa onun sevgisinnän, doluysa onun inannan ona, o insan diişiler, o insan başka türlü olêr. Onun yaşaması bütünnä diişiler. O gösterer kendi yaşamasında Allahı, nicä lääzım götürmää kendi Allahın önündä. Herbir işlär, herbir zanaat, nereyi insan te yaşamasında yapêr, o lääzım göstersin, ani onu Allah içindä. Zerä yakışmêêr onu kapamaa. Herbir lafta, iştä biz göreriz, nicä adam kendini götürer. Nicä kendini götürer, suratça götürer kendini, yalan sölämeer, mana bulmêêr, sever, yardım eder. O gösterer, ani te bu adamda var sevgi Allaha. Bütün fikirlän, то есть onun fikiri bütünnä yapışık Allaha. Dooru. Yapışık Allaha. Yazêr ölä ki, mutlu te o adam, angısı gündüz-gecä Allahın zakonu fikirindä. То есть o ne dä yapmasa te o adam, onun işi gidecek. Yazêr ölä ki. То есть eer senin fikirindä sabaa, avşam Allah çıkmêêr, senin işin gidecek. Da ne dä tutulmasın, olacek. Yazêr ölä ki, ani nicä te o fidan deniz boyunda büüyer, ölä dä insanın işi gidecek. Eer o Allahı bütün fikirindä düşünärsä. Bütün ürektän, bütün ürektän, bütün canınnan da. Te ölä te Allah gösterer bizä. Te ölä lääzım sevmää. İkinci zapoved, kanon, benzeer ilkina: sev yakın insanını nicä kendini. Söläsiniz, nicä dooru annamaa ikinci kanonu? Burada pek interes bu soruş. Burada esap alın, sölener, nicä lääzım beenmää yanındakısını, nicä kendini. Но burada, ama burada sölenmeer, nicä lääzım kendini beenmää. Burada sölener, nicä beenmää yanındakısını, nicä kendini. Ama nicä kendini, diil belli. Da kiyatta ölä yazêr. Biz kendimizi bakêrız, biz kendimizi giidireriz, biz kendimizi besleeriz, biz kendimizi savaşêrız dindirmää. То есть biz kendimizi bakêrız. Baktık, ani bizä var Allahtan ölä bir instinkt, nicä Allahtan verilän, ani kendini korumaa. Da yazêr ölä, yazêr ölä kiyatta, ani nicä çeketmää sevmää yanındakısını, yapma prostluk. Nicä sän isteersin, alem insan sana kendini götürsün, sän dä yap ölä onnara. Nicä islää kötü yaptıysa da, nicä sän yapêrsın yanındakısına, sän dä yap başkaya ölä. Götür kendini ölä, nicä sän isteersin seninnän kendilerini. Bölä dä, bölä dä yakışêr sölemää. Götür ölä kendini, ani nicä sän isteersin sana insanı danışsın. Ölä. То есть isteersin seni saysınnar, isteersin seni yardım etsinnär sana, yardım et alemä dä. Olsun bir türlü, olsun bir köprücük aramızda. Ani nicä bän, nicä o bana, bir türlü. Ölä yaşamakta da. Ölä te herbir insan, te kim fikirli, kim esap alêr, o esap alêr bir iş, ani nicä bän kendimi götürerim bu insannar arasında, ölä dä bana götürer insan arasında. Eer bana kötü gelärsä alemdän, eer bana hepsi çirkinsä, diil islääsä, значит, kendini ölä kendin götürersin. Savaş kendini götürmää islää alemä, sana da ölä olacek, nicä sän alemä. Siz istediniz sölemää, ani sän kendini görersin bir taraftan. Da, ölä dä şey. O yazêr ölä, te ölä yazêr kiyatta Деяния апостолов. Nicä ona sımarladılar hristiannara olmaa. Nicä sän isteersin sana insan danışsın, sän danış ölä nicä kendinä. Vardır işittim inancıların aazından, ani urêrlar bir yanana, koyu bir yanana. Da benim peydalandı soruşum bölä, dedim, insan yaparsa kötü, da bän herzaman dayanarsaydım o kötülerä. Nicä dayanmaa? Da ozaman ölä cuvap etti o insan, dedi ölä, ani gelecek vakıt, ani o insan annayacek, ani neçin bän yaptım o kadar kötülük bu insana, a o sade bana iilik yapêr. Beklemää, beki beklämeyecez dä, ölecez dä. Her kerä te bu sımarlamak, sabimizin, ani koy yanda, koy, eer urduysa sana saa tarafına, koy sol tarafına. Sol tarafına. her kerä bu uyumu işlämeer. Zerä biz kendimiz göreriz, bizim sabimiz, kimär kerä alardı fışkanı da uuradardı hepsini, kim kilsedä vardı. Üfkedän. Ani dooru yapmêêrlar. Bilmää lääzım. Bilmää lääzım, ne zaman bunu tamannamaa. Zerä diil lääzım herbir insana koymaa yanını. Zerä diil dooru annayacek da. Lääzım bilmää, ne zaman annamaa. Lääzım olsun büük fikir. Beni ölä üürettilär bir popazlar. İstä Allahtan bir дар рассуждения. Te onu te Allahtan istä, da sana, sän bilecän, nicä kendini götürmää te bu işlerdä. Durumda. İisus Hristos annadêr, ani bu iki zapoved toplêêr bir erä bütünnä kanonu hem dä prorokları. Nicä annamaa prorokları da toplêêr bir erä, söläseniz? Bizim eski baalantı, orada var kiyatlar, zakon, angısı yazêr zakonu, a var kiyatlar, angısı açıklêêr prorokları. Angısı söleer, naşey olacek öteyä dooru. Söleer, ne yaptı insan şindi. Söleer onun günahlarını. Da te o hepsi, te o, ne söleer zakon, ne söleer proroklar, onnara yakışêr iki lafın sölemää. Sevmää Allahı hem dä kendisini. Onnar hepsi söleer bu, всё остальное комментарий. Danışıp fariseylerä, İisus Hristos sorêr onnara: Ne siz düşünersiniz Hristos için? Kimin oolu? Fariseylär sä kendi sıralarında cuvap ettilär: Ani Davidovun. Bän sizä söledim taa baştan, ani eski baalantıda taa Allah başladı, söledi, ani gelecek Mesiya, o duucuk именно Davidin soyundan. Ona adama, именно Davidin soyundan. Da bizim sabimiz ölä dä te Evangeliya okuyarkan, biz onu göreriz bütün soyunu. Çekiler, onun taa Davidtän çekiler onun evlatları, как, nicä demää, evlat boyları. Evlat boylarına da. Вот так. Ne meraklı, ani bir dä farisey cuvap etmedi bir dä soruşa, verilmiş bizim Kurtarıcımızlan İisus Hristoslan, neçinki annamazdılar, ani İisus Hristos diil sade Davidin oolu, ama Mesiya da. Da. Ona annardılar, ani o Mesiya. Zerä ne yapardı o, ne nışana yapardı, o yapardı, ölüleri dirdärdi. O verärdi saalık hastalara. Bunnarı gördüynän dä demää, ani bu diil Mesiya, ona prosto onun gidip gelmärdilär. Ona onu çok görärdilär. Da te çok görmäk kapardı onun gözlerini. Da ona, ani sevgisinä, sayısına kendi Mesiyasını, ona güç getirärdilär. Te günah kapêr dooruluu. Boba Georgiy, hem dä benim kolegam gösterer, bizim vakıdımız yaklaşêr sonuna. Yok nasıl sormayım. O üzerä, ani Din Ruhu programası çıkêr dinnenmä günnerindä, cumartesi günü sabaylän saat 8:30 originalı, pazertesi günü avşamnen saat 5:30 tekrarlanêr. Biz barabar sizinnän savaşêrız açıklamaa her pazar günün Evangeliyasını hem dä annatmaa, ne soy yortular düşerlär önümüzdä aftaya. Söleseniz, önümüzdä aftaya var mı? Bizim önümüzdä büük, büük yortu, pazara biz mitinneyecez Panayın duuması günü. Bu bizä büük yortu, neçinki Panayı, o bizä Allahın anası. Da o bizä, o yaptı büük işlär, ani duudurttu bizä bizim sabimizi. Biz lääzım onu mitinneyelim. Lääzım gelmää klisä, yakışarsa, varsa vakıt, da savaşmaa almaa pay bu yortuda. Allahın anası hem dä bütünnä topraan, insannıın anası. Saa olun, boba Georgiy, ani buldunuz vakıt, yazdık taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemni programa herbir insan için, herbir can için. Saa olun, ani üüredersiniz. Saa olun. Kurtarmaa kendi cannarımızı. Saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, bizim Din Ruhu programamız yaklaştı sonuna. Taa bir sayı isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının ayozlu İoan Preteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evinin izmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.